dána ní a ráiche bliana chatha gobarlam. Chlárú síaltan na nínas táhachtaí Stair na hÉireann. Ach le deanaí tá dána gairid tarsach agus caite. Tá printíseach seolta agam aige le cabhrú leis, clío. Tá bhean seo iontacha gachrad, ach tá sí Skype. Éonar an cantlach, pécal an cainteach, gam bhfuil botún allwords an taman seo. Brónarm gur ma mál, Dan, you're an hiacht am hablead. Bheadh sé go deas ar mo lá déanamh, dá mar rud gur... Oh, an ghramhar. Céirt? Gléasta cosú lumsa, cáil na seomraí. Níl sam céirt fé bhfuil tú caint, Dan. Ní hinné, Sheachain, Tá tú héis réamach as cult go grána? Ní há, ma leisceil, cultacha grána? An leis go gorág meise an uig dhearnach seo Helena Katz Lewis chuite. Mar go raibh sí láidir agus cróga agus mar gur léach a bhíonn si. Agus bhí a gur spáns chum céir leis is cosú ban do site. Ní há. Bhí sí chódach réite gur chuir sí tosa bhuimne chum. Cleo? Cleo? Wat ik kerk loor? Wil dokter wet? No, Barrow? Ní hinné. Níor sam céir le duine mar go tú dáslum. Dorst tú gur chail tú de habléids? Well, níor chail. Clúdach ólainn. Chlóir mé chuite. Dad a chur a láir. Dan! Is féidir clás nu a bhúna go hábhada. Well, Dan féin. Anis? Anis. Má bí brean uairm. Oh, Dr. Brother. Helen Katz. Katz Lewis. Dan! Helen Katz Lewis. 1960 go 2009. Ba rincóir comasach I Helena Katz Lewis, a rugadh I dteaghlach sefyd ghiúdach in 1960 in Mhúin sa tSeicslóvaic. In 1939 rinne trúpaí Gearmánacha ionradh. Dús rinneú idirhealú na Júdaí, a chun 1941 I le díbriú iad. Bhí Helena pósta le fearr dar bhanam Paul Herrmann. Seoladh dús iad chuig gcampa Theresienstadt, áit in nearna tinnis domaiste buan go chos Helena. Aisriú in Sheachain iad go Auschwitz I meltan in 1940. Bogu Paul go dtí an Gearmáine mar sclávaí. Níacha Helena aríise. Bhí sí in ná na seomraí gáis a hachans in na mariú na 100,000 duine. Rinne sí seo trí rása a bhúna go réine. Sa chuos go méidí sin an síimsíocht ar fáil go ghardaí an SS. Tu go cindalacha breisiide dá bhar. Nuair a dil Helena a bhaile, níor bheá sí 8 kilogram. I mí dhearf over 1945, tháinig carta poist go míúilteach ó Harry Levy, a dag Prague roimh an chugad, chun gol go dtí an riocht aontaithe. Tháinig sé a thanam ar lisan na cruise deirige go na daoine a tháinig slán. Bhí an bhirt tar siúil amach le chéile agus iad óg. Phós siad in Sheachain agus bhog siad go béal feriste. I méal feriste, d'áireadh siad an n-ainm go Lewis. Thosa Helena ag Mhúin damhsa agus réid sí go bhéit a chulaganna damhsa dhéanamh. Is minic go mbeadh tromlaí ag Helena faoin il-loscaidh. Thosa sí a labhairt is scoileanna mar roinne a tháinig sláán ón il-loscaidh.
agus scríobh sí bathasnéis dar teidil A Time to Speak. Bhí an cur láir sin iontach starúil. Well, cadé de bhré? Ní léon nach go lam. Sní minic Harley de sin. Spraga ag Cleo? Fan. Spraga ag Don. Well, bar chum sa fágal. Don. Fan. Chumsa? Gur mágad? Slán, Cleo. Slán, Don. No, Cleo, an criminal bréige sin, tá sé níos fear na a Físeán. Hey! Slán! Fan, rinne tú... Dermot.